fun adventure. Oh my God, bro. Oh, hell no, man. Hola amiguitos, bienvenidos nuevamente a mi cocina. Muy delicioso que es plátano con cajeta. Los ingredientes que van a necesitar son un plátano, un cuchillo, pero Sí, señor. Colocar ya la salchicha guachana en una sartén previamente caliente, ya sin aceite porque